det thekthedetji aphan itum lo kacharli asong abang kaita pangtang nangji. KSA ke kaita me ingtangrak nangji. Ansose kangtang thekji aphan kam keklem along itum sitame nangterapdunji. Itum success! Itum success! Go back, go back! Long live! Long live, long live! KSA long live! Long live, long live! No election! No rest! No election! No rest! No election! No rest! Karbi Anglong Bihari, go back! Go back, go back! Jingtong lalo alam ke ili arloso atum lalo neli apiso alam ningje elo ili so-arlo pulo tangte isi alam lo jo kaita ladies first, ladies first pusi kaike sitame puver ti. Bonsitame kachesong along pulo tangte pi apotsi ladies first kalidet-lo. Mane nani jongsi form fill up pulo tangte. Nani kafill up tangho, Aadhaar card kabonai tangho, pipilone bank along hon sitame pinso atum jongsi aphrang do pulote arloso atum sitame neli first bonaidelang, lason chijokdun hai. Bonsitame kachesong along ke kopi apotsi arloso atum nangpaphrang hai titelo. La neli lang. Kardom puthot pini lethot ta neli Kimi Vlogs along kadokave aphanta Karbi solangdo arat aphan sitame suri suri kurvangthulo. Tangte pini neli vlogs abang ke lalo Bihari atum alam aputhak. Bangso kachesong along klam along neli kepaledunpo pulo non. Ajale thekthedet, reredet, neli lam le ningjedun thekthedet, sitame monit amuluk kepa-ongdun aphan, bangso ardi kepidun aphan neli non haladak abohan paledunpo pulo. Neli thekthedet, reredet sitame lasi neli choningri ingtung rat atum aphan, do-an ave-an aphan sitame. Nanglitum sitame non apor ason jongsi doklip pulote future ke ilitum kesung koson pone thangle chiputhekthe lasi kadokave donmari atum an thurnon nanglitum ta. Nangli mek phrang-iknon, dunnang hala bangso adim along, phelangpi an le dun thekthe sitame konat ma. Nanglitum methang methang arong along ma sitame, sonok protest dam me, nanglitum ekta boha chepeng chepeng la nanglitum haladak ma protest me. Lason pulo tangte along along Karbi Anglong do-an tame protest laplo pute ko-an muluk dopo, la-an lote ilitum hata, ilitum aphan ahok kachesong binong lo pu nangmatha pen alangtum asapso kaphere doji mene tangte labangso atum ili so-arlo atum jongsa, ili so-arlo atum sitame jongsi thurplutlo pulo tangte, thurdun laplo pulo tangte, jakong horang le do-e sitame monit amuluk kepa-ongdun aphan le ilitum bor-idun nang, ove kimi do-an nanglitum thur-iknon, chesongdun-iknang labangso kachesong along. Tangte non neli non paledun-ikpo. Tangte nanglitum sitame bar-iknon, vang-iknon, vang-iknon kadokave sitame. Tum non abang kachesong along klam along paledunji aphan lapu neli bongmar atum neliphan nangkangthumlo yo. Nelitum ove kimi atum bangso kachesong along paledunji aphan an. Tangte adim along an le paledun-iknang. Lapu dambom pusitame neli paklangpon-ikbom pade ho don atum. Dambom don atum yo. Non abang adim nangle-iklo jo. Monit amuluk komik-bik lang, lasi nanglitum sitame vang-ik hur tha, bangso amuluk kepa-ongdun aphan. Nelitum ta kachesong korte ingjir kethe keding atum do-an sitame kachesong atum aphan ansose hohor pidun nang, ardi pidun nang, aning pathedun nang pusi nelitum ta nangchetongdunlo, kachesong aphansi nelitum ta kevanglo. Lasi ining chepathepon siroi nang, kadokave aphan sitame pherepon nangne, chunche tik ilitum chesongpon nang. Kemang plengple tik lapen justice longle tik un-an ilitum chesongpon nang, ining chepathepon siroi nang, lapu-ansi neli lamthe tani koklon kardom. Alangli munthi matha pame pen kadokave alam sitame alangli itum aphan sitame instruction nangpilo, halaso ateng pen arnisi Kheroni along agum bugul PGR VGR a-case pen ajok. Lake non pen alam kali, ha Supreme, sorry, aphrang British adin pensi lahai alamthe nangkelang, nangkeklang apor do. Supreme Court order ta do. Apor ateng pen tactfully pensi itum kam klemponpo. service sitame dopo. Munthi pamelo sitame itum a-osomar mate dak kepho atum angbong pen areng keso dokoklo, puvoiphit sitame hala culprit bang krethrok sitame already nep-et pen Hamren jail along bidam-etlo. Hamren jail si do. Lapen nangtum akeduk kesung along, kamatha along, itum council tame nang-arjapdun thiplo, lake khei alam si dolo. Sitame non apor nangkelerok apor, itum ateng pen hala eviction keklemji apor lake mo Supreme Court order si do, hala abang ke mo apor si ot pangkok klepon. Non osomar atum school, specially exam, final exam nangkele saide lapen non matric exam lapen class 12 exam dobomlo. Itum education awareness keklem ponbom ahut, education quality keklem ponbom ahut, lo kacharli asong ke neli ta arnisi nanglitum ason nangman pensi Shillong pen apohi pen kevang lo charli asong pen nangmansi pini arni council nangcharli abang bangphu. Khei a-sentiment nanglitum along det kali, nelitum along Doctor Tuliram Ronghang along ta do, lapen council keja atum along an along ta do. Sitame itum non apor ahut lo kacharli osomar atum aningkan, halatum exam along akelukson dokokji. Pi apotlo ma, non Manja pen kevang osomar atum exam nangtokji aphan akesung dokok. Disobai pen kevang atum non Diphu Government College along exam final nangtokji aphan akesung dokoklo. Ajahak atum matric center do dak Rengbonghom along, ajahak atum do Boys along. Lason atum penang an examination a-center kepho atum do student atum. Lapen bus kacheleng lahai kavedet pen ajok akesung do nangkok. Lasi neli akachiningri abang lahelo je. La ban culture pen lok pen ke itum paphrang pon un-e. Lapen kaita lake kepaphi nasi itum thek ponlong. Athe itum bon culture ketheklong ke itum bihek ahut tame 100 hours, 200 hours. Ha? Lasonsi bon nangdobom, nangdobom pen theklonglo sitame pini arni itum aphan thangta solution abang. Lasi non abang ke neli nanglitum aphan nangchiningri abang ke lahelo je duita points pen. Ekta point ke already Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang CEM pen chechak-etlo je nangtum akemang alam akam kachingvai non tarik 20 arni nangtum aphan nangphang tanglo. Lapen nangphat tanglo, laso kachingvai along KSA ta dopo. Number hini abang ke lahelo je lo kacharli osomar atum nangkorte do, nang-injir do, mane abang ke asupi do, mane abang ke lasonsi akorpi do tahai lo. Exam kipidun kapaphi det thekthedetji aphan itum lo kacharli asong abang kaita pangtang nangji, KSA ke kaita me ingtang rak nangji, ansose kangtang thekji aphan kam keklem along itum sitame nangcherapdunji, lo kacharli nangkepaphrang thekji aphan sitame itum nangcherapdunji, khei kachesong along sitame itum nangcherapdunji. Dak party alam vangve, it should be above party politics alam dak vangve. Sitame nanglitum along lahelo nangchiningri lapen nanglitum along dak kevang ke nangtum adharna abang ington ikra, itum government kasolai council, autonomous council along sitame nangcherapdunra peacefully Karbi Anglong kevanthu thekji aphansi KSA president lapen general secretary lapen nangtum dak dharna do-an aphan sitame neli nangchiningrilo. EM education hoi sitame nangtum nangchiningri lahelo je ove kimi lo kacharli osomar atum aphan panhok hidetji aphan abang. Athe non penang an osomar atum final exam angselo school abang. Matric ke dolo dolo seta school sitame final angselo. Hala abang nangtum aphan nangchiningrilo. Lasi neli lamthe me seme pading-oilo. Neli Rizing Kro a-leadership along neli krodunlo, George Timung a-leadership along krolo. Alanglitum kejapon mesen kethekpon long pusi nangtum along sitame neli pini council hoi sitame nangtum vang long vanglo, lam ethi thini sitame nangtum pen chethan longlo. Lasi nangtum aphan kachiningri pensi neli lamthe sitame dibik cheklo, kardom. Nangtum si ali, ali dal sir, nangtum si lahai akam kami. Angton pen teman kami dem. Teman angton pen. Oh, aphrang. Lagi nangtum arai su. Alam kan niyam semar ke tum arai tu. Nangtum arai. asong masi chini. Kali lapu chang jolo de charjulong de inut lagi. Inut, inut. Arju tu kan. Mission abang ke lalo. Ahok lo ilitum PGR VGR along ke bangso atum si dothip lo. Bonsitame PGR VGR along dele bangso atum ke dole Bihari, especially. Netum Karbi Anglong, East Karbi Anglong ta Bihari dopik. Nelitum charli rapet ta classmate atum ta dopik, nelitum chingkipo. Konatlo nangtum real ahem nangchethan Bihar pu. Nelitum dak kevang ningkan isi bag dolang. O netum arjupo. Koson lo ante nanglitum dak voter ID, Aadhaar card koson semar longpo be pu. Ta latum netum pu epom pai nung kachichin do ason klem tap klem phru pensi longlo kati pu lasi. Laso aphuthak abang kosonlo sar kekhangpo, illegal immigrants an kosonsi kekhangpo. Alam abang ke lalo. PGR VGR to nanglitum, non ilitum chesong pen eviction detlo. Ta PGR VGR along tame Bihari atum do kali sar. Pu Karbi Anglong Borlangpher punon, Volongkom Aji, Bokajan atum anta Bihari atum dopiklang. Lasi alanglitum ke illegal side. Alanglitum dak ke illegal side. Lasi amu pen nangli pulo. Nelitum jongsi dak sit-in demonstration do pen. La HS non exam do, matric atum exam ta do. Lapen second year exam ta alanglitum an kanhok dokok pu. Alangtum ningkan isi ke spoil pu. Bonsitame alangtum Bihari atum dak vangpo, ningkan isi ningkan hini dopo, alanglitum aphan PRC pidet, permanent residence certificate pidet te, alangtum government job mo nangchejokdunde titi. Government job ta alangtum nangchejokdunde titi, lapen ilitum JNV school do, government school, hala dak ta alangtum a-chance nanglonglo titi. Lasi alanglitum aphan PRC ingthan un-e ma sar nanglitum council pen. Labangsi karju alam abang ke PRC jongsi alanglitum avelo pulote government job nanglongdun un-elo. Lapen nelitum la dak ene kedo pangtar bo sar alanglitum, lasi illegal immigrants an kosonsi kekhangpo sar labang. Klardak pen nangthan kaita. PRC aphuthak lang permanent residential certificate pulo. Nangchinilo neta. Sitame laso abang aphuthak alam abang ke mo pen halo non nangli keningje alam abang ta ho. Do ave pupe. Adim pen, adim pen do tahai. Lapen avedet adim along ta, kaprek adim along ta do tahai. Sitame ning thelo je non nangli kematha kamunthi dam alam nelitum ta nangbujidunlo. Laso apotsi Doctor Tuliram Ronghang kaita pulo ningjebomlo. Hemprek nangji pu alam ke. Hemprek nangji pu alam ke kaita ningjever alam ke along tin along tame ningje. Lasi Hemprek alam ta pu. Itum non abang ke lasi non nangliphan nangthanpo. Apor ateng pensi netum kam klempo, mo netum nangkopima keklempo nangji akam non nangtum nang remind lo netum apor. Sir, neli ke menda isi question arjudun iklang. No eviction! No rest! No! INSS akhu! INSS hosiar! Hosiar, hosiar! INSS hosiar! Hosiar, hosiar! INSS दादागिरी नहीं चलेगा! नहीं चलेगा, नहीं चलेगा! INSS का बेंगलोर में दादागिरी नहीं चलेगा! नहीं चलेगा, नहीं। Apor phai kethom anlo to, dak pen vangje, dak angchir chichinine kalang ni, labangso kachesong lo, No eviction! No rest! No eviction! No rest! Karbi Anglong Bihari go back! Go back, go back! Karbi Anglong Bihari go back! Go back, go back! Karbi Anglong Bihari go back! Go back, go back! No autonomous state! Khei kachinghon atum, non abang ke an kechoring tilo yo. An chotangdetlo pute slogan kehang. Ne. Slogan hang nangpo bong ta. Non abang an chotang-et ajan lo, lake sang lo. Along so pen nangpo slogan hang.